Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, rupanya meunan, ka lagée baneng mi payah tateut bak iku ilée, ngai teubiet ulée. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman daimaini ala habibillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in tahirin, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahul azim. Banmandum garisan puja dan puja, mari sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keu hadirat sidroe Po teu Allah nyang esa dan kuasa, lé Allah nyang mudabbar dan mudabbir, lé Allah nyang telah berkenan memberikan restu dan izin bagi geutanyoe bersama, sehingga nibak malam nyoe lé geutanyoe mantong dapat bertemu dan berkumpul dikeue mimbar nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, nyang adapun tujuan dan maksud hana laén sama-sama untuk tasimak ceuramah agama dalam rangka halal bihalal, nyang insya Allah siat treuk akan ulôn tuan sampaikan meunurot iéleumé nyang neupeusinggah lé Allah bak ulôn tuan. Selanjutnya, hana tuwoe cit rahmat meutangké deungon saleuem, mari sama-sama geutanyoe kirém dalam lumueng Nabi nyang agong, Nabi nyang rayeuk di antara sigala rasul-rasul nyang terdahulu. Droeneuh nyan sibagoe guru peurtama di ateueh peurmukaan bumoe. Neupasoe iéleumé di dalam dada rasul, neupeuafai Al-Qur'an di dalam ulée Nabi Muhammad, sehingga beliau digelar sebagai Al-Qur'an berjalan. Droeneuh nyan nyang ka lheueh neurobah warna dunia dari warna nyang hitam dan keulabu, neumé keupada warna nyang indah, nyang cukup berseri-seri nyang lagée rupa. Sabab umi nyang berbahagia, sidang jamaah, para pendengar dakwah, ka sama-sama tamaklum dan tateupeue lé geutanyoe, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad, leubeh-leubeh mi keuhidupan para ureuëng inong bak watée nyan. Yoh gohlom mi lahé Nabi Muhammad, ureuëng inong bak masa nyan mi hana yum, hana makna, hana meuarti. Bahkan jikala lahé ureuëng inong jipoh, jikoh takue udeb-udeb. Peureunah mi seujarah membuktikan, Saidina Umar, aneuëk droe geuh seundiri mak nyang cukup cantik, nyang cukup lagak meuakhlak luar biasa, tapi rela mak neukoh takue udeb-udeb. Pajan mi, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad? Neujaweueb hai mak, bék dingingi gob sinoe. Yoh gohlom lahé Nabi Muhammad, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet ureuëng inong mi pajan sudah bisa mencangklakkan dirinya, baroesa ban. Lheueh lahé Nabi. Begitu lahé Nabi Muhammad, ureuëng inong ka saban-saban posisi ngon ureuëng agam. Tapi meu'ah-meu'ah mi kon dumpeue-dumpeue saban. Ta uroe nyoe mi watée takalon ureuëng inong ngon ureuëng agam dumpeue dum ka saban. Bék lé jiôh tapeugah mak, takalon cara giduek keureta ureuëng inong ngon cara giduek keureta ureuëng agam uroe nyoe saban. Nyang cukup gura mi trok bak cara koh ôk ureuëng inong ngon cara koh ôk ureuëng agam uroe nyoe dum saban. Ta-eu lom mi bak olahraga. Olahraga ureuëng inong ngon olahraga ureuëng agam uroe nyoe saban. Ta-eu ureuëng agam na meu'en bola kaki. Uroe nyoe mi ureuëng-ureuëng inong pih ka mulai meu'en bola kaki cit. Nyang cukup gura ladôm ureuëng inong mak na nyang jeuet keu kiper. Teuma nyang cukup gura mi, ureuëng agam na olahraga meu'en bola voli. Uroe nyoe ta-eu ureuëng-ureuëng inong pih ka mulai meu'en bola voli cit. Ta-eu ureuëng agam meu'en bola voli geusok luweue peuntông. Teuh ta-eu ureuëng inong meu'en bola voli ladôm adak ta-eu bak TV mi, cit rab hana sok siluweue. Istilah jih voli pantai. Teuma nyang cukup aneh lom mi, takalon ureuëng agam uroe nyoe na olahraga angkat beusi. Ta-eu uroe nyoe mi bak TV ureuëng-ureuëng inong pih ka mulai grak beusoe cit. Teuma hai bang hai aduen, meunyoe 500 kilo beusoe ka ék geugrak lé ureuëng inong, ék na jeuet keu ureuëng inong lom. Ék na jeuet keu ureuëng inong lom bang. Ukoran urat sapai geuh mantong ubé-bé talo miet ibeudôh siblah-blah. Man meunyoe roh tamkoin ngon ureueng inong ya geuh nyan kon peureuseh lagée tanyoe mungken ngon tukang pukul. Tapi mi bék salah-salah droeneuh deungon wab lahé Nabi Muhammad, kon geujak peusaban ureueng inong ngon ureueng agam. Akan tetapi, harkat dan martabatnya sagai sudah sama-sama terlindung di dalam agama Islam. Selanjutnya, hana tuwoe cit. Rahmat beserta dengan saleuem pula. Mari sama-sama geutanyoe kirém kepada al dan sahabat yang telah seimbang bahu seayun langkah. Hantom pernah teumakot até yatim aneuk, janda peurumoh, gadôh harta benda, walaupun ro darah jituboh bak watée neupeujuangkan kalimatul haq, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Selanjutnya, hana tuwoe cit, rahmat beserta dengan saleuem pula, mari sama-sama geutanyoe kirém kepada ulama-ulama, baik ulama nyang ka awai neuwoe di sisi Allah, maupun kepada ulama nyang mantong na sidroe dua treuk di ateueh peurmukaan bumoe nyang fana nyang lagée rupa. Sabab sidang jamaah, para pendengar dakwah, umi dan ayah, uroe nyoe taakui ataupun han, tapatéh ataupun tidak, tatuoh cara seumbahyang, tatuoh cara meuwudu, meusuci dan sebagainya, hana laén dan tak bukan nakeuh alim ulama lah nyang mengajarkan kita. Nyan keuh jeuet Rasulullah neukheun lam saboh hadis, "Laulal ulama'u fid dunya lakanal insanu kal bahaim." Seukira lam saboh-saboh nanggroe, lam saboh-saboh wilayah, nyoe gurée-gurée ka hana lé, ulama-ulama ka awai neucok pulang lé Allah. Nyan Rasul neupeugah, manusia nyang na lam nanggroe nyan, manusia nyang na lam wilayah nyan akan neupeuubah wujud lé Allah menjadi binatang. Alhamdulillah, wilayah geutanyoe mi khususnya bak teumpat geutanyoe bak malam nyoe, mantong seunang tapeuduek dakwah, mantong rayeuk that keukompakan tapeugét acara nyang sangat meuriah nyang lagée rupa. Nyoe beurati iéleumé agama mantong bersemi di dalam dada geutanyoe banmandum. Sehingga nibak malam nyang mubahgia nyoe, deungon hana keunal leulah, deungon hana lé geutanyoe peukheun tateupeue hék, seuluruh para aneuëk muda banmandum bak malam nyoe neupeugét dakwah. Nyoe mi beuneuteupeue bak malam nyoe, Allah seunang keupada geutanyoe. Allah neubri riza keupada geutanyoe. Roh Nabi Muhammad bak malam nyoe pula mi mempersaksikan sungguh seunang kareuna pakon geutanyoe mantong sangat cinta bak tadeungoe dakwah dan mantong sangat cinta bak tapeuduek dakwah nyang lagée rupa. Umi dan ayah, nibak malam nyang mubahgia nyoe, eunteuk di mana narit dan tutoe lôn tuan kadang mi agak gasa ataupun hana mangat bak neudeungoe. Leubeh-leubeh bak malam nyoe mi lôn pih keuadaan agak kureueng sehat bacut, batuk. Tapi nyang insya Allah bak malam nyoe mi, sikrek dua mi, teukeudi na manfaat nyang jiteubiet dari keurongkongan lôn tuan teuk, beujeuet keu faedah dan peujeuet keu iéleumé keupada geutanyoe dumna. Sigohlom teuleubeh panyang lôn tuan peugah haba, sigohlom teulanjô nibak ulôn tuan meututoe awai that-that mi lôn lakée meu'ah. Pakon awai that neulakée meu'ah Teungku peue han ék neupeugah haba malam nyoe? Kon mi. Payah mak tadakwah lawét nyoe mangat bék teupéh pribadi ureuëng. Payah tanaseuhat agama lawét nyoe mangat bék teupéh ureuëng. Kareuna watée taneuk meuceukeut masalah seumbahyang eunteuk si ka beungéh peureuté ureuëng beu-o seumbahyang. Watée taneuk meuceukeut masalah puasa, si ka beungéh peureuté ureuëng beu-o puasa. Watée taneuk peugah masalah aurat, si ka beungéh peureuté ureuëng inong nyang galak pamer-pamer aurat. Watée taneuk meuceukeut masalah meuseudeukah, si ka meupék-pék peureuté ureuëng kriet. Teuingat lôn tuan kheun saboh panteun jameun, tapeugleh gunong hana mangat ngon rimueng, tapeugleh lueng hana meu-oh ngon meuruwa, tacah beureudée trieng hana mangat ngon ceurapée, tacuku misée mi meupék-pék mai dara. Ban serba salah. Nyang keujeuet bak malam nyoe mi awai that-that lôn lakée meu'ah. Kadang leubeh-leubeh mi para pengunjung dakwah bak malam nyoe na nyang meurasa keucewa. Bak geupike-pike geuwaham-waham mak Teungku Ibnu Hajar Tangse peugah haba. Nyan sang Teungku raya panyang malam nyoe. Teunyata watée geu-eu mak ubeuet gai Teungku, beu pion sagai. Óh lheueh nyan mi ladôm ureuëng geujak bak dakwah mak geujak kalon Teungku. Geupike-pike geuwaham nyoe sang Teungku putéh lagée bulek malam nyoe. Teunyata watée geu-eu mak Teungku itam aduen-aduen ngon miet. Tapi bék salah-salah droeneuh mi, adak itam pih itam gét geubi lé Allah, adak itam pih jai ureuëng seutôt. Hai bukti mak malam nyoe kon ka trok keunoe. Nyang keujeuet awai lôn lakée meu'ah bak malam nyoe, kadang han seusuai ngon selera droeneuh. Meunoe mi neujak bak dakwah kadang cuma neujak preh lagu. Keubeutulan mi lagu ka lheueh geukheun lé gurée bunoe, kadang neujak preh bak teungku. Teungku hana geukheun lagu malam nyoe. Keuna mak kheun-kheun lé awak nyoe. Macam-macam yah sigam ureuëng jak dakwah alahai Po Taala. Óh troh bak dakwah tujuan ka hana sama hai. Rata gampông dikunjong, rata daerah alah bandum leupah. Óh troh bak dakwah tujuan ka hana sama hai. Teuma nasyid nyang ladôm jak dakwah jak kalon teungku pakriban laku. Pakriban laku teungku nyan neumeusuara hai. Jareueng tateumeung dum ureuëng nyang jak bak dakwah. Peubuet amai akhirah mi ayah meuneutem hana hai. Jareueng tateumeung mak ureuëng jak deungoe dakwah mak sitok jak preh bah agama, yo jareueng. Tapi bak malam nyoe mi lôn tuan yakin, bak malam nyoe mi ureuëng jak bak dakwah banmandum mak, yo ureuëng jak preh bah naseuhat, ureuëng jak preh bah-bah agama. Mi nyang meutuwah ayah nyang mubahgia. Lôn tuan bak malam nyoe mak meurasa bangga, meurasa seunang mi, bah pih keuadaan agak muri kureueng sehat. Bunoe mak nyang baca Al-Qur'an luar biasa. Nyang meuseulaweuet pih mi dibeudôh bulée teuh meunoe mi. Lôn watée geumeuseulaweuet mak meunoe beudôh bulée mi. Droeneuh nyang seuôt mak na beudôh bulée? Na beudôh bulée mi? Bulée peue beudôh? Nyang peureulée peugah mak geumeuntar até teuh pakon mi geumeuseulaweuet sungguh luar biasa. Nyoe banmandum mak beureukat keukompakan aneuëk muda gampông geutanyoe. Talakée doa mak beutieb thon meunoe pih beureusemi acara-acara geutanyoe nyang lagée rupa. Mi nyang meutuwah ayah nyang mubahgia. Seunang até Rasulullah mak bak malam nyoe. Dikarenakan pakon mak geukalon roh Nabi Muhammad mi neupeusaksikan umat droeneuh nyan mak beubondong-bondong jak deungoe dakwah. Kareuna uroe kiamat singoh pula mak lam syeuruga pih meunoe neupeugah lé Allah, meusaf-saf, meusaf-saf ureuëng geuduek umi. Nyan mak meuuroe-uroe singoh neupeugah lé Allah. Di antara laén mi uroe nyang peurtama uroe Jumat lam syeuruga. Bak watée nyan geutanyoe mak teuduek meusaf-saf pula nyang lagée rupa. Beudôh mi geutanyoe bak watée nyan beudôh aneuëk jak seutôt ureuëng syik. Bak uroe Jumat nyan mak lam syeuruga beudôh aneuëk jak seutôt ureuëng syik. Lam syeuruga nyoe hana meurumpok, lam syeuruga jéh hana meurumpok. Ban tujoh boh pintoe syeuruga jak seutôt ureuëng syik hana meurumpok. Ka jeulaih-jeulaih mak ipat bak rumoh saboh treuk. Hanjeuet meutadeungoe pih mak rumoh nuraka. Uroe nyang keudua mi uroe Sabtu. Bak watée nyan mak beudôh ureuëng syik jak seutôt aneuëk. Ureuëng syik deungon seunang até mak jak seutôt aneuëk. Jikalau meurumpok deungon aneuëk lam syeuruga sungguh seunang beubangga até. Ureuëng syik mak geuuem aneuëk geuwa nyang cukup luar biasa seunang. Lam syeuruga mak meusaf-saf neupeugét lé Allah. Uroe Sabtu mi bak watée nyan, uroe Seunin bak watée nyan mak, uroe Minggu. Uroe Minggu mi beudôh geutanyoe murit jak seutôt gurée. Tameulakée gurée teuh mak beu lam syeuruga. Jikalau meurumpok deungon gurée bak watée nyan seunang luar biasa tamuwa-wa tamuuem-uem. Bak watée nyan mak uroe Seunin beudôh gurée jak seutôt murit. Beumeurumpok singoh lam syeuruga. Meunoe mak neupeujeuet geutanyoe singoh lam syeuruga meusaf-saf neupeugét lé Allah. Rupanya mi uroe Seulasa, beudôh geutanyoe banmandum mak jak seutôt Nabi Muhammad. Rupanya Nabi geutanyoe teungku jeulaih-jeulaih lam syeuruga. Teuma lam syeuruga teuh neupeuduek lé Allah, nyoe mak sungguh syeuruga nyang sangat tinggi. Jikalau meurumpok deungon Nabi Muhammad seunang até beubangga até lé geutanyoe. Tacôm Nabi Muhammad, tawa Nabi Muhammad. Nyang beureukat lam donya sabe tateuôh Muhammad bin Abdullah. Muhammad geunaséh Siti Aminah. Bak watée nyan mak meurumpok lam syeuruga sungguh seunang luar biasa. Rupanya mi uroe Rabu bak watée nyan lé geutanyoe nakeuh seunang até watée tadeungoe mak Nabi Muhammad neupeusapat, neupeukumpôi ubena umat banmandum neumeuduek-duek lam syeuruga. Rupanya teungoh mangat tameuduek-duek mak trok saleuem daripada malaikat, "Muhammad, saleuem Muhammad dari umat gata." Nabi neujaweueb, "Ya malaikat, umat nyang teuh lom? Nyoe umat lôn banmandum abéh meurumpok lam syeuruga. Nyoe umat lôn banmandum abéh bertatap wajah, bertatap muka lam syeuruga." Malaikat neujaweueb, "Muhammad, saleuem nyang sangat rayeuk nibak umat gata, ipat lam rumoh saboh treuk lam rumoh nuraka." Bak watée nyan umi Nabi Muhammad neurô ié mata. Neukheun bak malaikat, "Neujak droe dikeue ya malaikat, lôn seutôt ilikot." Bak watée nyan mak Nabi Muhammad neurô ié mata neujak cok umat lam nuraka. Rupanya umi nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, Nabi Muhammad nibak malam nyoe mak seunang até kareuna pakon neupeusaksikan umat neuh berbondong-bondong neujak deungoe dakwah, neupeuduek acara dakwah nyang lagée rupa. Mi nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, umat nyang paleng neusayang lé Nabi Muhammad hana laén, nakeuh umat nyang cinta keupada Nabi Muhammad. Kareuna mi di blang padang mahsyar singoh, lé geutanyoe tabeudôh tabeurangkat berbondong-bondong mi tajak lakée syafaah bak para nabi. Nyang peurtama bak watée nyan mak meurumpok deungon Nabiullah Nuh. Watée meurumpok ngon Nabi Nuh mi takheun, "Ya Nabiullah, neubi bacut syafaah keupada kamoe. Cukôp seungsara kamoe di blang padang mahsyar. Uroe cukôp seu-uem, kayée tan sibak." Bak watée nyan mak Nabi Nuh laju neugrak jaroe siribée neujaweueb, "Wahai kawöm lôn, han sanggôp lôn bantu gata uroe nyoe. Lôn ngon keuluwarga lôn meureutôh-reutôh thon lôn ba dakwah. Aneuk peurumoh lôn nyang sangat lôn sayang, aneuk lôn nyang sangat lôn cinta beunama Kan'an, gobnyan ingkar maté kafir. Óh na kadang ukoran payah lôn peutanggong jaweueb deungon Allah Taala, han sanggôp lôn bi syafaah keupada gata nibak uroe nyoe." Beudôh beurangkat jak bak nabi nyang laén. Bak watée nyan umi tabeurangkat tajak bak nabi nyang laén. Meurumpok deungon Nabiullah Ibrahim, pulak jiôh kon neukheun, "Wahai kawöm lôn, han sanggôp uroe nyoe lôn bi syafaah keu gata. Han sanggôp hai kawöm uroe nyoe lôn bi syafaah keu gata." Beudôh beurangkat gata jak bak nabi nyang laén. Meurumpok mi deungon Nabiullah Adam. Jiôh kon pulak Nabiullah Adam miak neugrak tangan siribée. Neukheun, "Wahai cucoe lôn, han sanggôp lôn bi syafaah pih keu gata uroe nyoe. Bah pih di blang padang mahsyar uroe cukôp that seu-uem, kayée tan sibak, han sanggôp lôn bi syafaah keupada gata." Beudôh gata beurangkat keudeh bak Nabi Muhammad. Bak watée nyan mi hana soe teupat alamat Nabi Muhammad. Mi di blang padang mahsyar cukôp that seu-uem. Na ureuëng kheun mak sidroe lam kawan. Kiban geukheun meunoe mi, "Ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, keu kamoe syafaat beuneubri. Blang padang mahsyar uroe tutong hana leupie, neupeupayong, neupeulindong, ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi." Hana soe teupat mak alamat Nabi Muhammad. Kareuna pakon? Masa lam donya geutanyoe nakeuh hana cinta keupada Nabi Muhammad. Ke sana kemari mencari Muhammad, ting ting kheun awak nyoe. Neulakée syafaat di blang padang mahsyar, sayang hana geuturi tanyoe lé Nabi, bék sampoe tanyoe frustasi bak tamita, ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi. Soe kheun banyak lagu nyan? Ya, aneuk kiban muphom. Nyoe teuh aleuek droe kusang si penggemar Ayu Ting Ting dum nyang duek samping nyoe. Ata mak si musoh that ladôm mi soe kheun lagu nyan, nyan Inul Daratista nyang goyang-goyang ngombor aduhai nyan. Penggemar that ladôm. Mi, nyang peureulée peugah bak uroe nyan mak di blang padang mahsyar. Seandai jih lé geutanyoe cinta keu Nabi Muhammad, sungguh mak Nabi neucok geutanyoe mak. Nabi Muhammad neubi perlindungan, Nabi Muhammad mak neubi bak watée nyan syafaah nyang sangat rayeuk pada geutanyoe. Kareuna pakon? Lé geutanyoe masa lam donya, umat nyang sangat cinta keupada Nabi Muhammad. Nyoe bak malam nyoe umi nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, beu geutanyoe beutôi-beutôi mak cinta teuh keupada Allah, taharab ridha nibak Allah, beu geutanyoe mak umat nyang peurtama singoh nyang neubi syafaah lé Rasulullah di blang padang mahsyar. Mi nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, nyoe malam nyoe mi taharab ridha nibak Allah. Buet nyang tapeubuet mi padum uroe nyang ka u likot, tamsusah payah. Lé geutanyoe mi nyang ka u likot, abu aduen nyang berbahagia, tamsusah payah. Bak malam nyoe hana laén dan tak bukan tujuan teuh taharab ridha nibak Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna pakon? Buet nyang tapeubuet seandainya meurumpok ridha nibak Allah, nyoe cukup rayeuk manfaat, cukup rayeuk rahmat nibak Allah. Teuingat ulôn tuan mi saboh seujarah singkat nyang paleng awai. Sidroe hamba Allah mak, sidroe ureuëng nyang abét. Gobnyan abéh umu woe bak Allah, sehingga ureuëng abét nyan ureuëng cukup kuat ibadat keupada Allah mi masa lam donya woe bak Allah. Bak watée neuhôi lé Allah, "Wahai hamba Lôn, nyoe uroe nyoe gata Lôn peutamong lam syeuruga. Peue hamba gata Lôn tanyong uroe nyoe gata tamong lam syeuruga deungon amal gata masa lam donya, ataupun deungon amalan gata masa lam donya, ataupun deungon ridha Lôn, hai hamba?" Bak watée nyan umi hamba Allah neujaweueb, "Ya Allah, tamong lôn lam syeuruga uroe nyoe, ya Allah, kon deungon ridha Droen, ya Allah, peucit deungon amalan lôn masa lam donya." Bak watée nyan umi nyang berbahagia, Allah neuhôi malaikat, "Ya malaikat, ci tulông cék lé gata siat amai hamba nyoe masa lam donya, amalan hamba nyoe masa lam donya." Bak watée nyan neulôb buku hamba nyan masa lam donya satu persatu. Óh watée neulôb mi amalan neukeureujakan masa lam donya, meusineuk aneuëk mata nyang Allah peujeuet han seutara, meusineuk boh idong nyang Allah ciptakan han seutara. Bak watée nyan neucok hamba Allah nyan neutiek lam nuraka. Watée neutiek lam nuraka umi, bak watée nyan hamba Allah neumo neuklik nibak eu. Neukheun, "Ya Allah, han ék lôn theun, ya Allah, azeub nuraka nyang sangat su'um. Han ék lôn theun, ya Allah, siksa nuraka nyang sangat peudeh. Jinoe, ya Allah, neucok lôn, ya Allah, neurhueng dalam nuraka, neupeutamong lam syeuruga Droen, ya Allah, kon deungon amalan lôn masa lam donya, peucit deungon ridha Droen, ya Allah." Bak watée nyan mak neucok hamba Allah nyan neupeutamong lam syeuruga, melainkan deungon ridha Allah, deungon ridha Allah. Nyang keujeuet bak malam nyoe, umi nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, lé geutanyoe nakeuh tujuan nyang paleng utama tamita ridha Allah. Kareuna mak, bak tamita ridha Allah cukup payah. Bak tamita ridha Allah abu hana gampang-gampang meurumpok. Bak tamita ridha Allah nyoe cukup that hék. Teuingat lôn tuan mi saboh seujarah awai, sidroe aneuëk muda nyang nan geuh Sabit bin Ibrahim. Sidroe aneuëk muda nyan mak bak jak mita ridha Allah mi cukup that jiôh, dari nanggroe Makkah meunuju u nanggroe Madinah. Rupanya Sabit bin Ibrahim nyan mi sidroe aneuëk muda nyang hantom peureunah neukeureujakan barang nyang hareuem, hantom peureunah neupeubuet buet nyang hareuem, hantom peureunah neukeureujakan peurbuatan nyang maksiet, dan hantom peureunah neupajoh barang nyang hareuem. Rupanya mi bak watée nyan beudôh hamba sidroe aneuëk muda nyan mak, Sabit bin Ibrahim dari nanggroe Makkah keuneuk jak u nanggroe Madinah. Di peurjalanan rupanya neupiôh bak saboh keubon. Nyang keubon jih asoe kurma di dalam. Bak kurma lam keubon teuseubut umi nyang beubahgia nyang sangat rindang-rindang. Boh pun cukup jai bak watée nyan. Aneuëk muda teuseubut neuduek imiyueb bak kurma nyan. Watée neuduek imiyueb bak kurma nyan umi, tanpa neusadari, rhot aneuëk kurma padum-padum neuk di ateueh tanoh. Rupanya gobnyan ka meurasa deuk, ka meurasa leulah. Neucok aneuëk kurma nyan lhée neuk mi neureugam bak jaroe, seumeuntara sineuk neupajoh neuuet lam pruet aneuëk muda teuseubut. Watée aneuëk kurma nyan mi ka teuuet lam pruet gobnyan, gobnyan teubayang keu desya. Nyoe aneuëk kurma gob ka lam pruet lôn, seumeuntara ureuëng po hana lôn turi, hana lôn tupat lakée idhin, pakri lôn nyoe ka lôn pajoh barang nyang hareuem. Sineuk aneuëk kurma meurasa susah. Rupanya bagah-bagah neubeudôh Sabit bin Ibrahim nyoe umi neujak seutôt ureuëng po kurma. Neubeudôh neubeurangkat mi bak watée nyan meurumpok sidroe ureuëng tuha nyang teungoh neuikat-ikat pageue. Neubi saleuem lé aneuëk muda, "Assalamualaikum, Abu." Neujaweueb, "Waalaikumsalam." Neukalon lah u likot lé ureuëng tuha nyan. Watée geu-eu u likot mak sidroe aneuëk muda nyang teungoh seudeh, sidroe aneuëk muda nyang suram muka neurhok ié mata neumo. Neukheun lé Abu, "Hai aneuëk muda, pakon gata tamoe? Peue pasai gata tamoe aneuëk muda dari jiôh gata tajak?" Abu geujaweueb, "Lôn Abu ka meudesya ngon Allah. Lôn Abu ka durhaka ngon Allah, beureukan hantom peureunah lôn pajoh barang nyang hareuem. Beureukan Abu hantom peureunah lôn suntoh barang nyang hareuem Abu. Nyoe uroe nyoe ka lheueh lôn pajoh aneuëk kurma gob deungon hana idhin. Lôn tanyong hai Abu, nyan lampôh kurma nyan kon nyoe lampôh droeneuh?" Geujaweueb lé Abu, "Oh, nyan kon lampôh lôn neuh. Meunyoe gata peureulée tajak seutôt ureuëng po kurma nyan, ureuëng po lampôh kurma neuh, beudôh beurangkat keudeh bak nihét kota Madinah. Tapi hai aneuëk, alamat Abu nyan lôn peugah bak gata neuh. Alamat ureuëng po lampôh nyan teuk jikala trok keudeh neuh, nyan saboh rumoh beuwarna biru. Dikeue rumoh sibak bak seumta, di sampéng rumoh nyang uneuen na saboh balée, di sampéng balée teuseubut na saboh krueng. Disinan Abu nyan seuring neuduek di ateueh balée nyan, nyan disinan Abu nyan keunan jak seutôt alamat lé gata." Rupanya mi beudôh aneuëk muda nyoe mak jak seutôt alamat. Kareuna pakon mi, gobnyan teumakot that keu desya, bak geumita ridha Allah sungguh luar biasa. Hana deungoe lé mi. Mam nyang na deungoe neu dalam keunoe. Ai mi, bak watée nyan rupanya mak geubeudôh geubeurangkat Sabit bin Ibrahim. Keubeutulan mi jiôh kon geukalon mak trok keunan saboh rumoh beuwarna biru. Dikeue rumoh sibak bak seumta, di sampéng rumoh nyang uneuen saboh balée pula beuwarna biru, di sampéng balée na saboh krueng. Inan kheueh abu nyan lam balée nyan teungoh neuduek-duek neulôb-lôb kitab Izahul Mubaham. Jiôh kon aneuk muda neubi saleuem, "Assalamualaikum, Abu." Geujaweueb, "Waalaikumsalam." Tungkat neupeuduek bak sagoe balée, abu muda, abu nyan nyang ka tuha mak, laju neubeudôh bagah-bagah neutreun u miyueb balée. Neukheun, "Hai aneuk muda, pat gata teuka neuk, kubuet gata keunoe?" Geujaweueb lé aneuk muda, "Abu, lôn dari nanggroe Meukah, Abu. Lôn keuneuk jak u nanggroe Madinah. Tapi, Abu, bunoe di peurjalanan lôn piôh bak saboh keubon. Padum-padum bak kurma, Abu, nyang rhot aneuk kurma di ateueh tanoh. Akan teutapi hana lôn sadari, Abu, aneuk kurma lhée aneuk lam jaroe lôn, sineuk ka lam pruet lôn, nyoe pat dua aneuk, hai Abu, lôn keuneuk jak pulang keu ureuëng po. Lôn keuneuk tanyong, Abu, nyan lampôh kurma nyan nyoe lampôh droe aneuk. Beutôi aneuk. Meunyoe beutôi, Abu, lampôh kurma nyan lampôh droe aneuk. Nyan aneuk kurma, Abu, nyang ka lheueh lôn pajoh, nyang ka na lam pruet lôn, Abu, lôn lakée meuáh, peue ék neupeumeuáh, Abu?" Geujaweueb lé abu nyan, "Oh, hana meuáh aneuk. Mangat-mangat mantong lheueh pajoh aneuk kurma gob nyang lakée meuáh, singoh pajoh lé lom." Han geupeumeuáh mi. Teuma meuseue droe aneuk mak lôn tanyong. Sineuk aneuk kurma pajoh lé gob, ék neupeumeuáh mi? Ék neupeumeuáh? Itanyong peue han neupeumeuáh mak? Ada aneuk dara teuh trok-trok tang the ba uroe minggu, neupeumeuáh sit. Daripada maté BL keudroe nyan, keu ngon neupeumeuáh aju keudeh. Mi, abu nyan han geupeumeuáh, geujaweueb, "Aneuk, han lôn peumeuáh. Abu, lôn teumakot that keu desya, Abu. Meunyoe droe hana peumeuáh, Abu, aneuk kurma nyan pakri lôn ngon Allah. Rayeuk that desya lôn ngon Allah, Abu, neupeumeuáh, Abu." "Han lôn peumeuáh, aneuk." Ai Abu, geutanyong lé aneuk muda nyan, "Meunyoe biet aneuk kurma teuseubut, Abu, hana neupeumeuáh, lôn keuneuk tanyong, Abu, padum yum aneuk kurma nyan? Neusiboh yum, Abu, siat. Lôn keuneuk bloe dan lôn keuneuk bayeue aneuk kurma droe aneuk." Abu nyan geujaweueb, "Aneuk, hai aneuk muda hai, nyan aneuk kurma nyan lôn peubloe pih han, lôn boh yum pih han, peue urosan gata?" Geukheun sikrek, "Kriet that lagoe droeneuh, Abu, bah beukriet keudeh ata droe aku." Geukheun lé aneuk muda, "Kriet juet até, Abu, na cucoe nyang maté." "Bah beu nyang maté keudeh aneuk, nyang namun han lôn peumeuáh aneuk kurma ka lheueh tapajoh lé gata." Neukheun, "Hai Abu, pakri lôn meudosa ngon Allah?" Aneuk muda nyan mak seumaken teumakot seumaken yo. Bak watée nyan, teungku nyang beubahgia, abu nyan rupanya mak na aneuk dara geuh saboh rumoh cukôp that dari. Geusente-sente mak ateueh aneuk muda nyan. Nyan kheueh nyan rupanya calon linto aneuk gobnyan. Han geujok beurangkaho mi. Bak watée nyan mak neukheun lé aneuk muda, "Hai Abu, meunyoe biet aneuk kurma nyoe hana peumeuáh, nyoe bak teuôt neuh kumat, Abu, bak ija krông neuh kumintu han kupeulheueh-peulheueh. Pakri, Abu, droeneuh ka na tanggong jaweueb, droeneuh ka tuha, Abu, óh nan han jeuet neujak. Ilôn, Abu, mantong lajang, lôn mantong single, Abu, hana masalah. Adak kumintu bak ija krông droe hana kujak saho, Abu. Nyoe pakri droeneuh maté bak neudong sinoe, hai Abu, han lôn peulheueh-peulheueh bak ija krông droe deuh." Rupanya mak abu nyan watée dimintu bak ija krông lé aneuk muda nyan teumakot geuh. Meugeudhôt-geudhôt teuôt geuh, geukheun sikrek, "Oh, hai aneuk muda, meunyoe ka meunan neupeugah, ka lôn peumeuáh. Ka lôn peumeuáh." Geukheun lé abu nyan, "Ka neupeumeuáh?" "Ka lôn peumeuáh." Watée geukheun meunan mak aneuk muda meurasa seunang, meurasa beubangga até dan teukhém. Tapi abu nyan geukheun, "Hai aneuk muda, gata bék lé takhém, bék lé beubangga até. Barô lôn peumeuáh, hai aneuk muda, gata tapajoh aneuk kurma lôn. Lôn aneuk muda na aneuk dara ku saboh ipat i rumoh. Pakriban, peue tatem kawen ngon gata?" Rupanya mak meuseunang geutreuk. Teuingat geuh meunoe mi, aneuk kurma geupeumeuáh, dara barô meurumpok, han seunang. Meunan cit meuseu kamoe malam nyoe seudeukah geubi, dara barô geubi saboh, han seunang tu. Buka-buka keu nyan peureulée peugah mi. Rupanya aneuk muda nyan mak seunang bak watée nyan. Geukheun lé abu, "Hai aneuk muda, bék lé gata teukhém. Bék lé gata beubangga até, hai aneuk muda. Bék lé gata seuyum. Rupanya aneuk dara lôn nyang lôn peukawen keu gata andreuk seureuba keukurangan." "Peue teuma kureueng, Abu?" "Gata teusipeue-peue. Nyang peurtama, hai aneuk muda, beutateupeue aneuk dara lôn i rumoh kureueng. Ôk hana, ulée botak. Nyang keudua, buta. nyang keulhèe klo, nyang keupeuet jaroe pih hana, nyang keulimong gaki pih tan. Kutanyong sikrek kiban cit teuma Abu aneuk dara droe lagèe plôk aqua. Hai meuseu meunoe mak, sidroe aneuk dara aduen hana jaroe, hana gaki, hana sapeue-sapeue. Kon bulat lagèe arè meudeh. Man lé aneuk muda meuteuduek teuka lagèe ék nam bak watèe nyan. Teuingat, "Oh po ya Allah, ka meuramah dumpok droe ku." Yoh phon seunang keu meunoe. Nyan teuingat ka tan lé droe ku, teuingat gaju meunyoe meunan hi aneuk dara bulat hana sapeue na jaroe tan gaki tan leubeh-leubeh teumpat éh lawét nyoe spring bed latée geuh. Poh 11 sigoe geupeuék di ateueh spring bed, poh 12 bum lé rhot yub gasoe. Teuingat gohlom poh 2 sigoe geupeuék, poh 3 ka lé rhot deh yub gasoe. Latée tan meurumpok keureuja sapeue droe ku. Poh 5 ka azan, ka beungoh tan sapeue na, latée geuh. Hai Abu pakri cit lôn. Hai aneuk, hana pat gata jawab, meunyoe siap gata aneuk lôn peukawen ngon aneuk dara lôn, meunyoe siap gata aneuk lôn peunikah gata ngon aneuk dara lôn, barô lôn peumeu'ah aneuk keuruma lôn ka lam pruet gata, aneuk keuruma lôn ka lheueh gata pajoh. Meuhan aneuk bèk bagah-bagah, bèk mudah-mudah gata tajak lakèe meu'ah, teutab han lôn peumeu'ah. Bak watèe nyan mi aneuk muda neupike, "Ya Allah, meunyoe han lôn meukawen ngon aneuk dara Abu nyoe, teutab lôn han meurumpok ridha Allah. Meunyoe lôn han tem meunikah ngon aneuk dara nyoe, teutab lôn hana meurumpok ridha dan han neupeuamphon lé Droen, ya Allah. Han geubi idin lé ureueng po bak keuruma nyoe. Meunyoe meunan, hai Abu, lôn siap meunikah ngon aneuk dara droeneuh." Geutanyong sigoe treuk, "Ka beutôi tapeugah aneuk?" "Ka beutôi, Abu, lôn siap meunikah ngon aneuk dara droeneuh." Rupanya mi hana geupreh treb lé mak lé Abu nyoe. Meunan singoh uroe mi geupeunikah lah awak nyoe. "Lôn peunikah keu gata aneuk dara lôn deungon jeunamé jih sineuk aneuk keuruma dibayeue tunai." Geujaweueb lé aneuk muda, "Lôn teurimong nikah aneuk dara droeneuh Abu keu ulôn tuan deungon jeunamé jih sineuk aneuk keuruma teubayeue tunai." Mam nyoe dub-dub nan yue ureueng inong aduen kon cukôp jai ureueng meunikah ukeue nyoe. Keujeuet bak tapike meuh sijuta nam simayam beu teuh. Le lajang ureueng dum aneuk dara pih tinggai. Mi, Abu, rupanya bak watèe nyan mak, dua droe ureueng nyoe buet pih ka hasé, langkah pih ka troh sampoe ka ban dua droe ureueng nyan ka lheueh neupeunikah. Rupanya mi ureueng lheueh meunikah, keu na saboh buleuen nyang sangat teuteuntu. Peue buleuen geupeunan mi? Buleuen madu. Pakon mi geukheun buleuen madu, na teuingat neuh? Pakon Abu geukheun buleuen madu? Meunurot lôn meunoe mak, geukheun buleuen madu mi kareuna peue nyang teujadi lam sibuleuen nyan lumpeue-lumpeue maméh. Peue nyang teujadi lam minggu nyan mak lumpeue-lumpeue bèrèh. Meuseu meunoe mi sidroe linto barô beuklam baleueng meunikah, singoh geuwoe u rumoh geuh. Keubeutulan watèe geuwoe mak lewat warong gob, na bola bak warong nyan, lalée nonton-nonton bola, ka poh 2 malam. Watèe trok u rumoh mi geuwoe ka jula malam yoh awai teungeut peurumoh geuh. Watèe geu-eu peurumoh geuh mak ié babah ka putéh bak mieng ka lagèe ié jok Indrapuri teungku. Nyan tanpa neusadari lé linto barô mak crieh geucom, geutanyong lé peurumoh, "Peue bèe bang?" "Bèe minyeuk parfum deh." Pakon mi? Kareuna mantong beurbuleuen madu. Meunan singoh malam pih meunan mak sidroe linto barô geuwoe u rumoh. Watèe trok rumoh ka teulat bacut teungku geukalon peurumoh geuh ié babah bak mieng ka ilée trok u pinyueng, ka lagèe pulo wéh sabang. Rupanya geubeudôh linto barô mak crieh geucom peurumoh, itanyong lé peurumoh, "Peue bèe bang?" "Bèe minyeuk parfum deh." Pakon mi? Kareuna mantong beurbuleuen madu. Rupanya mak Sabit bin Ibrahim pula pih na buleuen madu. Geubeudôh geuwoe lah u rumoh. Tapi meunoe mak, meunyoe istilah ureueng jameun mi, na peunuwoe tiep-tiep geuwoe lagèe bak kamoe ideh di Aceh Pidie. Sidroe linto barô mak geuwoe malam phon nyan na peunuwoe. Jak bak keudè meuseu mi cok kotak saboh jak beulanja. Bloe saka meu-3 kilo, susu meudua boh, kacang ijo meu-3 on. Beudôh bak ureueng mukat buah-buahan, bloe boh limo nyang gèt-gèt maméh teungoh kilo, nyang masam-masam tungkiek beuklo abu-abu tuan teuk 3 kilo teungoh. Boh lam kotak. Boh mamplam pih meunan teungku, nyang gèt-gèt maméh siteungoh kilo mantong, nyang masam-masam tungkiek 3 kilo teungoh boh lam kotak.